te whatalo whatu sa moa e lau whasausonga le tu la le ao au ia. Sei whomunuia. Tātou le tu la e tōru ia te matou nei New Zealand. Ia toi whawhira ia toi la e lo tō pa ia malo o tō mamalu. Ma le suru mātango o whio le la whai asi le de la yo mākou i nei ia. Ioi. Ia whamarono fo ia te utono ni sai maro le tau atai. Ia whamarono o te hoi la ia u whaisitu wa i o nama tari a tātou porkala maa. Ai wako u viu e whakarikari ni kai mea whaikwa kako u lai wā. Ia whamarono atu ai lai i o umpa anga masani e ngā tei leo sā mo fo i o whena maa ua tātou whaasera lauma. Ia ono tūlanga na mafo i nei tui tuangia o le nei aso, pe mo tau wha mātari atu le aso ana nafi. Ia, whaile mafo i nei whala vela aiti fo i tonu si o mātou fo i aima, wa fo i wala upa ia le atua e maliu maleoti. Ia, tō le arara lea wale fo na tau tuai me fo i trai tātou tiuti. Ia, ono tūlanga fo i. Tofinga fo i ma tiuti ma whaiva o tofi e fo i tono ainga, wale tau tuaina o ainga. Ia marolo vai tau le whātou marolo fule on sai marolo le paparu nei aso. Ia te tonu whamoe moe le sa whamariina lo tau whinga ngalo o tau pare whenga i fōi ma le whionga e li pule. Whionga ia fuiawa i ili. Ia ngango whāu. Le fui sa tau tuina lo tau pa ia lo tau mamanu mai lava le tai au se pa ese taimi o le nei au a uli. O le trai le ngana whaatai tere, ma le ngana whaamalo, le whiunga whia wailili, ia ono le tautua. Ma tawela le ngā te hoi leo le tautua. Mai ai a hoi lo taupo, ia mora tau manu le so, ia kariko usa whaamani eina lo tau wa. Mai moa ngā le ngā te hoi lea, ia a whawhiwhi eina o tau whina ngaro. Ia o tau whai le whiunga le li pule. Ia e tautua malongolo po i li fhoi lo tau pa, ia mora tau manu. Ia la tō ona fole nei o Asiata pio ka o niko le fōua se e mai le tātou foi. Ia wala o foi le tautuina o tōu, tātou tāpai foi runga o peau ngāru le ea. Ia se taimi fole nei a fiafi. A o pere tautua se e pā, ia se taimi le pōna nei. E whamu a tātou muti mea whatasi le nei aso. Patalo patoila i mō mpaanga masane le tātou wala leo le ingo le tātou polkalama. Ma lona vale ono sai a te autou ma lava leo ma ua leo ile poka ko whai mea whakasia. Pe hoi ia te maitai ia Rosie Solomona. E ngā te whai lea ia o Kalala Kereta. E ngā te lea ia Lupe Heiso Vautu Ua. Ma rola vea te autou ia pe hoi la ia tō vine lea ia liu a siata Beniamina. E pe hoi la Serafina Nancy Nonu. Ia zenane Monica e pe hoi la ia Vaiula. E pe to fine ia Trina. Era te leo ana tele Fasilini, sia tu fua moa vai. Luisa fui maono, pe hoi la tole fua tangi lima. A te leo la tolo mai mo mai foi tātou pōkalama, whea ngai tiuti ma whaiva, whea fui mangaru, ma rola pe hoi, loni sai. Ia to fine a tutuli tau. Era te hoi la tolo ma futi mai foi se tātou atu nu i sā moa, ma rola pe loni sai. Whaatalo whaatoi tāpō inga mau ia mātua le nei taimi o le aso. Ua whaisi i vivela o mākou ngei New Zealand. Hei mela lea mo ka mo fo i sauri māpana whanga o kalela wā maalidi. Ia le fumo ori ko inga kau fo i lere ngā o le bebe la ma le afua.
Pajaro Pachoila ya Jojo Umale Umfon Mafucha Mortacho Pula Masiko Fala Korga Kopesede. Ya, aji fa mau tuwa tulawa tato invite marching or tato por kalama. Ah, aku amak akasi ya lah ya. Il pesele mtari vol tato por kalama merchau tua fo ya sia tele tu la le awa uli ah ko tayo Rachel fo mai mer pesele fa mai Yesu na oi Se for matang o fire na oli tamai tai na ia Rachel for mai mer pisile na va mai Yesu we wona oi ah ia wanga Yesu walu tato fa moi moi ioi
o mai taimi o mawatianga ma taimi o whanoanoanga ia o ti ngā fo I o mai soifua mo tātou bona. Ele ai lava se isi tātou te surufanga ia ele se isi tātou te mapu fo ia wana o Yesu walo tātou whaamoe ia mana ia la pise fo ile nam tali tātou ko karama wai kai ngā ia Rachel am tali fo tātou ko karama ne yaso ia tātou me banga pao uri maro ko ia maka ko drive time show eva mai Patalo patoi foi lá em Asina, Antônia. Patalo Beatriz, Nemia, Sininga tai pela sua. Mas foi lá falei a fora. Mas era o Joiasila, mas a Jona Tânia. Patalo foi Sofia, Jim Maulito. Leva a mais cara com Nia. Foi lá Lupe Hazel lá fua a tua. Asa no foram isso ia lá vai Israel. Mas foi lá Vaiula. Sofia, depois foi Mônica. Macam apa lah ya, lawa si sangat so le mau coba yuta. Macam betul lah, Jopaya, Titi, Filippo, baru lepas itu saya ini Yasu, baru saya Saki Sally Johnson,
sina musika fusui filoi foi tau ina lo tau pa ia le nei aso faisi vivela kilo le la io e fai mafmano ro awa ki so ngau ke le iai wai ku ma wale la ai le tu mau ma lo si I ke ho ka ku sunga fa sanga fa pe na maka la ye le la le la fa na ai uma inga e tu mau la vale la ai matua ma ye chacho wa ia le musika va be ia va ko le ka ko pe ma fe au manga du ngo le so ia nga la ka ma ia e va de fu no i pura to ia ai ala come si go o me so ko go i no si ka Pasal baca liu wasiat Benyamin. Yuk. Si forma tango fianga zunga ya sabe bio sebe cha mar pisiri na ole bass and speaker no winga apa samo ngar patu ia speaker Pachalo fato ya cho bali no cha cho por kala ma lo volo sai ma lole langi mama e pachalo fo ele jo vida ya chu nora le ma foto me Brisbane ya usita lia nga ja fo ila ile o mata ia pe voila ia sunga ya to tasi pale mine ia ngata ile o tole foto ni ilima o to uma lava le ma wata to fasara longo ni temo le awa o fata ro fatu por kalama ia te o to me wale vango sa wi mai ka ko ia ne yeso o fasi pe yanga mayo ia bezele taba George foi motato wo pa anga mai ia tu o to nga le mafan mafuta ngol ka ko por kalama ia ha pe feira o ile ki mo fuse konga o so to o duo le tonga ia o lau fa na o afa tonga afa samu ia po sa wo ko yo le tonga o le ai du ia pese le taba to a to mo o to malava to all our Tongan viewers and our Tongan listeners and especially our Tongan fans, here's a song for you guys. Thanks for tuning in.
Ele na peside tonga na va mai si lo. Kile lo le pola le ngal le ni si lo. Ia o le aso fina ngalo le ngo le mer si lo. Ia la faja lo faja si o fina ia vai ula so pa ia falali ma lo le ko sa. Ke lo nga vai ula le lo winga lo pule si lo. Ya, Mount Farrell. Eu prefiro ele para maior, ele vai falar logo, eu não. Yo. Whanga loa mai le whai lo i loa le Mount Farrell le wisa whega i whima la tau malanga ta milo ai lunga i Brisbane i Ausitalia ia si whanga mātango whielna la whai le Mount Farrell vivi inga la whoi o le whio anga ia po le tuma loa whanga loa ia ina ua lua sumali minutu te nele tu la e tolu ia ele te mine mātou i ni usila nei tā le whawha mai ina tātou purkala mare nei o le tātou e vanga wha le au a ulu. Ia whasa soro pia nei tātou musika sui whiwhi loi le rei taimo le au a ulu. Tātou loi na whelo tōpa, ia malo tōpa mara.
la ngo vai si vela foi ma tau i nei New Zealand langa nga le foi ma tau New Zealand vela la fo ya io ora cadi a vela ora sumpa Pasal pasal ya liu ma foi lá e vai uma na saída sinipa. Mas foi lá e falei oco. Mas veio sila Tanya, kalau boleh tu punya Trina. Kulan mereka kosumba. Pasal foto punya Jinna Lito. Apa mereka kau hecho? Se for mais uma vez que a gente não pule, mas precisa na mai siva mai jama siva mai tei, fai cá com zumba. Então se for no minuto de nem leitu lá tolo, tem mira mais eu vou ini usila, como é que eu mai começo ya mai ya ona tu fa, wow, vou lá ir ao teatro ou a porca lá. Olha, outro vai cá, dentro da cidade bem, vai só flow, papa do toi. Se ele está vai de filho malhar, tá pegando lá para aquele. So tá ele olha outro vai cá, telefone ou para lua, fiz ou fa ou vai, ou para lua fiz ou fa ou vai. Que é por ou já se faz, vai para lua. Ou já se faz, vai para lua. Bem assim lá no Facebook bem, outro vai cá, não pode todo já se tá assim. Mas tu olha outro vai cá, feito da cidade bem, coisa flow, papa do toi. Watato tala whong mai Samoa lawana leo Samoa i tala abi. Wa awi na atua o whaanolo ngā le whale tali malo. Sewer accommodation formally Samoa.